I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa phylla, wa da chem ki pulit wa toh ki jooh hi ki bru wa em kti wow tynyap ya ki ar ngut wa kamai tourist. Ha wa kamtæ katwon ngut em kitæ ki bru, wei kamon de pyrtuit ki. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 25 tarik u bnai wa 8 2022, ka Meghalaya Police da tweet ko hei yatoh wa i chah rah bor ne chah kidnap, wei chah pynyap u wa kamai kari tourist Jowai to Ladrymbai, wa u wa kamai kari tourist Jowai to Shillong, kiwa da tip pyrtuit kam u Damehi Paya Papeng wa u Fullmoon Kharsahnoh, kiwa na West Jaintia Hills District. Ini i jia wa sniawsih da jia i ha uni u bnai wa 8 ha kini ki khajiak sngi wa da dep, wei iwa phylla toh ki bru wa em kti wow tynyap dushmon ya kini ki ar ngut, toh ki jooh hi ki bru. Neiliang ki pulit da pyntip kiwa uwi na kiwa da yoh ki wow kem hei yatoh wa i kam chah rah bor wei chah pynyap u Fullmoon, da yah thaw u leh ya ki yow chem yei met yap u Damehi Paya tum kawi ka 24 tarik u bnai wa 8 2022, na neiñ chnong Mihmyntdu. Haduh wa pynmih ya kani ka khubor, ki pulit da kem ki ya soo ngut ki bru wa em kti wow tynyap ya kitæ ki ar ngut kiwa kamai tourist. Ya kitæ ki soo ngut wa chah kem da tip pyrtuit ya ki kam u I Love You Talang, u Ramesh Dkhar, u Telmi alias Bor Pyrtuh, wa u Sampher Kso. Kam wow pynkynmaw heini, u Damehi Paya da chah rah bor u ha katu ka 10 tarik yong uni u bnai, katwa u Fullmoon won da chah rah bor u ha katu ka 16 tarik yong uni u bnai. Heiwa ya u Fullmoon da chem ya u pyn ha katu hi ka 16 tarik yong uni u bnai, tangwa u Damehi Paya won da chem ya u dang tum kawi wot ka 24 tarik u bnai wa 8 2022. Katkam ki yutip wa da yoh, kini kiwa chah tynyap toh kiwa lai chah khut yow lai book, kat how yow da tynyap ki ya ki jaine. Wei ya ki kari yong ki ym em de u chem ya ki, tangwa da suba wa da da ya ki cha Assam. Wei ki pulit dang yaleh ki wow thoh ya kiwa thied ya kini ki ar tylli ki kari. Ki pulit da pyntip ki leh wa uwi na kiwa kem ki toh u wa da jooh chong patok dei langer. Wei ya ka takit da leh da ki pulit ka Jowai Police Station. Tæ haduh katwon sniaw bud note ya kitæ kiwa chah pynyap dang mut ki pli yow yoh book khamtam ha kini ki sngi wa duna yaw, kat how yow da chah tynyap ki. Iwa sniaw kjut note duh toh wa yap ki pli hei lai khih ja kpoh, a ka pyrthai wa pap. Tæ du kini donhi, khublei chibun.